ama tamu tarasan kita ho kuma kumiu ai ama si ai naik sai pam kudu makta izinar ujara ka juai ni sai pam kudu makta ini nak ai ama ni Masajiki sakchari bisai si karisyan natin adubu maragtana kasigi nambun kendra gi wena wigi iramdam sigi wena sanarosing mamang sahi digi handaki sai sina suki matik ahen malakdana miyang maragtin mangamba oidana asawu thaudang malawriba ai inaw sigi damta aho kuma kumiu Tunggu punsida World Cup ta jaw ngambagi thauna do pinamiduna Maitai lebak gi asongbo sanarosing thauna lebak kya tholakuna lamdam sigi mai purku orsunu hainai ni songki matham da thongni jari aduga sakchari bisai sisu ai thamoi nung di yawri thawai bu saida bisai ni nungsi nungon da saida ba nate nongmudi khoi loina kaina raga da bangaktani adona thawai bu kopsan gi yai ko na ha singko Hatiku yung sang besiglang Napai kepada Dekati aida Hatiku yung sang besiglang Sina